والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Шу алдагъы гюнлерде шу оьрдеги Къочакъаяны къырыйында шо Набиге бираз зараллар болду, от тюшюп, къардашлар. Ремонтда машинни табалакъ шулай яллап гетип, оьзгелеге де шулай къол ялгъагъан, аз-кёп буса да болагъаныбызны этип. Муну бирлерин айтгъаным, эретурарсыз. Къой, неге тарыкъдыр, къой, къайырмас деп де айтма да айтгъан эди, оьзю айтса да, не билейик, башгъа биз берген зат лап толумлашып да къалмас. Не буса да бир ерине бир ямав болурму ай? Оьлеген ерден Аллагь рагьмат этип, шулай савгъалап алгъан савлай ожакъ. Аллагь буюрса, болагъаныбызны этербиз, иншааллагь, жумадан чыкъгъанда. Камилге айтгъаным, шо къарарсан, бармысан шунда, Камил? Яхшы. Нечакъы да сакъ бола, айлана, Аллагь Тааладан гелген къадарны къоябыз, дагъы не айтайыкъ, дагъы айтма ерибиз ёкъ. Нечик буса да къыйналгъанын Аллагь зувапгъа язсын, я Аллагь. Гьар кимге болгъан заралны Аллагь Таала оьзю къарувун къайтарсын. Хатаргъа берекет бермесин. Аллагь буюрса, бугюн Имран суратда Аллагьу Таала эсгере, о гьакъдан эсгере айтажакъбыз. Бизге Аллагьу Таала берген ниъматны гьакъындан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: «Сиз айрылмагъыз», — дей. Мен йиберген Къурангъа байлавлу болуп, шо Къуран булан туругъуз, — дей. Не затны буюра буса, шо буюрагъан Къуранны гьукмусу булан юрюмеге къаст этигиз. Олайына, булайына, тюрлю-тюрлю пиркъалар болуп, айрылмагъыз сиз. Бир болугъуз, татли болугъуз. Сиз дагъы да эсгеригиз, дей Аллагьу Таала айта. Мен берген ниъматны эсгеригиз сизге, дей. Аллагьу Таала не ниъматны берген дагъы бизге? Шу ислам динни бусурман этип яратып, шу ислам динге бакъгъанлыгъыбыз, Аллагь Таала бизин тюзлеп, дагъы уллу ниъмат ёкъдур бусурман адамгъа, къардашлар. «إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم», — дей. Сиз алдынгъы ери шу дин гелгинче бир-биревню оьлтюрюп, бирев-биревге зулму этип, шулай бир гьал барды сизин арагъызда, дей. Шу динни яймакъ булан, Къуран тюшмек булан, пайхаммаргъа йиберилмек булан савлай сиз къардашлар болдугъуз, дей. Пайхаммарны гьадиси де бар: муъминлер, бусурманлар барысы да эр къардашлардыр. Бир атадан, бир анадан тувгъанда йимик къардашлардыр муъминлер, дей, къардашлар. Аллагьу Таала айта: «Сиз ислам дин булан, мен берген ниъмат булан къардашлар болдугъуз сиз», — дей. Сизин душманлыгъыгъыз тайды сизин арагъыздагъы, дей. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Шо мен берген ниъмат булан шулай сыйлы болуп, бир-биревге гьюрмат этеген болуп, шулай къардашлар болдугъуз. Шулай къардашлар болгъандан сонг, шу мен тюшюрген Къуранымдан да айрылмай, шулай татли болугъуз деп бизге Аллагьу Таала буюра. Ол алай Аллагьдыр. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. Оьзю аян этген, кёмек этген, оьзюню кёмеклиги булан бусурманланы да гётерген Аллагьдыр оьзю, дей. Шо динге гиргенден сонг да муъминлени юреклерин юваш этип, бир-бирине жыйгъан, топлашдыргъан Аллагьдыр, дей, къардашлар. Пайхаммаргъа айта: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Шу ер юзюндеги затны барысын да уьлешип къойсанг да, дей, сагъа шунчакъыны беремен, сен шуну булан сёйле, мен сагъа шунчакъыны беремен, сен шуну булан дос бол, дос бол, къурдаш бол деп айтып, шу Аллагь яратгъан шей, ниъматны, байлыкъны бары да халкъгъа уьлешип къойсанг да, ما ألفت بين قلوبهم, оланы юреклерин сен бир-бирине туташдырып, къардашлыкъны, дослукъну яйып болмас эдинг, пайхаммар, дей Аллагь Таала айта. ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Нечик де Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан бусурманланы юреклерин дос этип, бир этип, шулай татывлукъну салды. Аллагь бирлешдирди. Оьзюню ишинде де гишиге гьажатлы болмайгъан, оьр болгъан, гьукмусунда да гишиге сорап юрютмейген, уллу болгъан Аллагь Таала шулай ниъматны сизге оьз янындан рагьму этип берди, дей. Шу бизге Аллагьу Таала, къардашлар, берген уллу ниъмат. Оьзге бусурман къардашыны айыбы болса да, оьзге бусурман къардашыны кемчилиги болса да, шогъар чююп турмай, болгъан чакъы бир сангъа бир сан кёмек этегенде йимик, онг къол сол къолну жува. Неге, бир сан бир сангъа кёмек эте. Шолай бир саны бир сангъа кёмек этегенде йимик, шу бусурманлар да, муъминлер де бир сандыр, дей. Шолай бир болугъуз, дос болугъуз, бирев-биревню шолай якълагъыз, дей. استكثروا من الإخوان فإن لكل مؤمن شفاعة يوم القيامة. Гьадисде эсгериле, къардашлар. Пайхаммар айта: «Сиз бусурман къардашланы кёп этигиз», — дей. «Бусурман къардашларыгъызны кёп этигиз», — дей. «Дос болугъуз, къардаш болугъуз, таныш болугъуз», — дей. Герти гьакъ бусурманлар булан. فإن لكل, шол бусурман къардашларыгъыз сиз кёп болмагъан булан, шондан заралы ёкъ, шоланы гьар бирисинден شفاعة يوم القيامة, къыямат гюн сизге гьар бириси кёмек этежек деп айтды. Янгыз оьзюгюзден оьзюгюз битегенлерден болуп къалмагъыз деген зат шу. Оьзюгюз булан оьзюгюз битеген болуп къалмагъыз. Дослукъну, къардашлыкъны, танышлыкъны Аллагь ёлунда яйыгъыз дей. Аллагь ёлунда яйыгъыз дей, къардашлар. Шу якъ дейлер, шу якъгъа багъып гелигиз, шу якъ бош. Арт дейлер, алгъа багъып гелсегиз, бираз тыгъыс гёрюне шо якъ. Муна бу якъгъа багъып гелигиз, алды сап булан толтуругъуз, ер бар буса. Муна мунда бар ерлер гьар ерде. Ким яны? Шуну бираз аз этип къой, яны. Болгъан чакъы тыгъыс алгъа багъып гелсегиз. Къурдашлыкъ, къардашлыкъ болмакъ деп айтмакъ, не ёлда да ёлдашлыкъны, къардашлыкъны танглап бола адам. Не ёлда да бола танглап. Бола бир танышым бар деп айтып, Аллагь гьарам этген ёлда таныш, къурдаш болуп къалып да бола. Бола, о заманда мен армияда болгъандым, бу вакътиде булай болгъандым деп айтып. Ёкъ, олай къардашлыкъ, къурдашлыкъ айтмай, къардашлар. Аллагь учун динни гётереген, гьажда ёлдаш болгъан адам бола. Не де бир ерге маслагьатгъа баргъанда къурдаш, таныш бола. Не де илму охуй турсанг, бир мадрасагъа баргъан заманда илму ёлдашынг, къурдашынг бола. Не де сагъа бир къыйынлыкъ гелген заманда сагъа бир якъдан кёмек этип, сени бир янынг гётерип, шулай бир Аллагь Таала сюеген, Пайхаммар да гёрсетген герти гьалал къурдашны ахтара, къардашлар. Ёлдашланы кёп этмеге оьтесиз рагьат бола, аш ёлдашланы, ичеген ёлдашланы. Сени бир-эки манатынг барны билсе, битгинче сенден айрылмай. Олай къурдашлар тюгюл, къардашлар. Аллагь учун сен сююнгенде сююнеген, сагъа бир къыйынлыкъ гелген заманда къайгъырма билеген, шулай къурдашланы тутугъуз дей бизге. Шолай болсагъыз, сизин арагъыз татли болажакъ, дос болажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадислери де бар. Асгьабалардан гелген гьадислер бар. Али асгьаба айта: «عليكم بالإخوان», – дей. «فإنهم عدة في الدنيا والآخرة». Дюньяда да кёмеги тие, ахыратда да кёмеги тие. Шулай герти гьалал бусурман къурдашланы тутугъуз сиз, дей Али асгьаба айта, къардашлар. Абу Масъуд деп айтагъан асгьабасы айта: «من أراد أن يعطى درجة القصوى فليصاحب في الله», – дей. Оьзюгер женнетде уллу, ахыры ёкъ кюйдеги уллу даражалар болгъанны сюе буса, Аллагь учун ёлдаш, къурдаш тутсун деп айта, къардашлар. Бир адамны бир адам танымай, бир иши алгъа барып юрюп гетсе, не де бир гьаким болуп къалса, ёлдашлары, къурдашлары, уьйрери кёп болуп къала. Гел, мен шуну булан ёлдашлыкъ этейим, шу магъа бир тарыкъ болуп къалажакъ деп айтып. Шу Аллагь учун къурдаш бола. Зат, гёземаллыкъны къурдашы бола шу. Шолай бир башгъа затны умут этип, шу аралыкъны бузмай турайым мен шу адам булан деп айтып, шу бир башгъа затны гёземаллыкъгъа шулай ёлдашлыкъ этип турса, оьзюнг юрегинг булан сен огъар рази тюгюлсен. Яни адам боламы, бу шийге тиеген зат да тюгюл. Не мисал, шундан биз буюмубуз бите дагъы деп булай да айтасан. Эки къоллап къолундан аласан муну. Шу Аллагьгъа ширк тутгъан гишини мисалы бола шу. Аллагьгъа ширк тутгъан гишини мисалыдыр шу. Сен къурдашны тут, Аллагь учун тут, герти бусурманны тут. Сагъа къыямат гюн Пайхаммар айтгъан кюйде кёмеги де тиеген, шапааты да тиеген, шолай къурдашлар булан болугъуз деп айта бизге, къардашлар. Шолай къурдашлар булан болмакъ, Аллагь учун оьзюню къурдашын, бусурман къардашын гётермек, ону гётермек тюгюл, сени сен гётермек, сагъа сен гьюрмат этген болуп токътайсан. Дюньяда да яшавда нечакъы затны эшитип турабыз. Олар биревню оьлтюрюп къойгъан. Не болгъан? Яр, оьзюню булан лап къурдашы болмагъанмы? Олтуруп эртен болгъунча ашап-ичип, уьюн, гьалын, бар затын билип, ма шулай этип къойгъан. Лап къурдашы шулай этип къоймагъанмы? Олай этип къоймагъанмы? Инанмаймысан да, сени булан 10 йыл бирче тургъан адам. Къурдашлыкъны Аллагь ёлунда, Аллагь учун этип юрюсе, шо питнагъа бармай. Питнагъа бара, намаз да къылмайгъан, ораза да тутмайгъан, сени де яман ёлгъа багъып тартагъан, уру тюшсе, урламагъа сени алып барма сюеген, гёзю тюшсе, зина буса да, зинагъа багъып алып барагъан, гьарамгъа къарамайгъан, гьалалгъа къарамайгъан, этип бир бузукъ затны да, оьзюню бир къурдашларына таянып, айыплымы, айыпсызмы, къалгъанлагъа намус салагъанлар бола, къардашлар. Шулай осал эркеклени къурдаш тутагъан адам, оьзю де шо ёлдагъы адам. Нечакъы менмен деген уланлар да дюнья намусуна таянып, оьзлер де покъланып къала. Негер шулай бир къызбайны намусундан, шо сёзюнден, къурдашым айтгъанындан этмей къояман дагъы. Туснакъгъа тюшюп гетип къалагъанлар бар. Къайырмайман бир къазават саялы, бир Аллагь учун саялы, бир дин саялы гетемсе бу, къардашлар. Къурдашым деп айтып, къурдаш деп айтагъан затны Пайхаммар бизге айта тура, уьйрете тура. Динни гётереген, Пайхаммарны суннатын гётереген, Аллагьны калимасын оьр этеген. Муна шулай адамлар булан болма тарыкъ бола къурдашлыкъны да, къардашлыкъны да юрютмеге. المؤمنون كالجسد. Муслимде риваят этилген гьадисде айта, муъминлер, дей, Пайхаммар айта, бир сандыр деп айтды, дей, бир сан, бир къаркъара. الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Бир адамны бир саны авруса, къалгъан санлары да зарлана шогъар къарап. Нечик? Тиши авруй бир адамны. Шо бир сыркъыллап авруйгъан тиши болса, шо адамны, дей, гёзюне юху гелеми? Гелмей. Юрегине шону рагьатлыкъ гелеми? Гелмей. Бир сан деп айтып, негер мисал гелтире муну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам? Шо тиши, гёзю авругъан заманда, шо тиши авругъан заманда гёзюне юху гелмейгенде йимик, яллыкъ тапмайгъанда йимик, дей. Оьзюню бусурман къардашына да билип-билмей тайгъала бир къыйынлыкъ гелип къалгъан заманда, шо гёзге юху гелмейгенде йимик, сен де рагьат уьйде ятма ярамай сагъа, дей. Эй, мен этип болагъан кёмек бармы шугъар деп айтып. Шо оьзге санынг, тишинг, гёзюнг, башгъа санынг парахат ял турагъан заманда, оьзге санларынг да ял болагъанда йимик, шогъар шатлыкъ, бир яхшылыкъ болгъанда, шогъар да сен де рагьат болма тарыкъсан, яхшы болма тарыкъсан. Муна бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретеген, англатагъан ёл, къардашлар. «Ва таавану алал бирри ват такъва», – дей. Сиз кёмеклешигиз, дей. Яхшы затгъа да, Аллагьдан къоркъулагъан амалгъа да кёмеклешигиз, дей. Ола къурдашым дагъы деп айтып, биревню къызын къачырма барамыса? Ола къурдашым деп айтып, тюзмю, къынгырмы, биревню тюйме барамыса? Ола гел деп айтгъанда, кёмекге деп айтып, биревню малын урлама барамыса? Бу Аллагьны да, Пайхаммарны да ёлуна къаршы чыгъагъан гиши болуп токътай. Оьзю де бара бир бузукъ ёлгъа, къалгъанларын да сюйреп бара. «Ва таавану», сиз кёмеклешигиз, бирлешигиз, дей Аллагь. Не затгъа? «Алал бирри ват такъва». Яхшы амалгъа да, Аллагьдан къоркъагъан къылыкъгъа да. Аллагьдан къоркъагъан адам шу жура сёгюлюнген къылыкълагъа барырмы дагъы? Бармажакъ. Шо оьзюню иманы зайыплыгъына, оьзюню бузукълугъуна, оьзюню кемчилигине оьзю булгъангъандан къайры оьзгелени де булгъай. Не гьакъыл бола, билмеймен, оьзгелер де барып къошула шогъар. Муна шулай затдан бизин Аллагь Таала чакъыра: «Ва ла таавану алал исми вал удван», – дей арты булан аят. Сиз кёмеклешмегиз гюнагь болагъан затгъа да, бир-биревню арасында душманлыкъны тувулагъан бир душманлыкъгъа да сиз кёмеклешмегиз, дей. Яхшы затгъа да, Аллагьны ёлундан къоркъагъан амалгъа да кёмеклешигиз, дей. Амма арты питнагъа, ябушувгъа, давгъа барагъан, гюнагь ишге болагъан затгъа кёмеклешмегиз, дей, къардаш. Бу гьакъда сёйлесек, бу кёп ерлеге чыгъып гете муну. Кёп ерлеге чыгъып гете муну. Нечакъы иш бар, Аллагь гьарам этген ишлер. Шогъар кёмекчи болуп токътайбыз. Бизин арабызда кёп юрюлеген затлар. Не бузукъ зат бар буса, шогъар барып кёмек этсенг, сен де шону этген гиши болуп токътайсан. Дагъы затны къой, къой, ички мажлисинде той эте бир адам. Магъа да бергени, мен де беремен деп айтып, шогъар акъча бересен. Шу да гьарам. Бирев бар, шо гелеген, савболдан гелеген акъчагъа шогъар къарап, юздюрюп гьаракъы да бере, эстрадалар да толтура, бары да артистни де тута, халкъны да ашата. Негер? Мен де бергенмен, шо магъа гелеген шо, не затдыр шо, савбол акъча. Шуну булан борчларымны тёлеп къояман деп айтып. Бу адам да барып бере, гьали яхшы, кёп акъчалар бере деп эшитемен гьали. Шу да гьарам. Шо ичкиге кёмекчисен сен де барып. Шу Аллагь Таала бизге айтагъан: «Ва ла таавану алал исми вал удван», – дей чи. Гюнагь ишге де, душманлыкъгъа да сиз кёмекчи болмагъыз, дей Аллагь Таала. Биз не этебиз? Кёмекчи болмаймысан да, кисасын толтуруп акъча беремисен? О сен де, мен де акъчама къаравуллап эте чи ону. Берегенни биле. Берип къойгъанбыз да, энни муну къойма кюй ёкъ, дей. Мен гьали болгъунча бергенмен, мени яшларым етишген, энни къоюп къояйым да муну, дей. Къара, бу дюньяны амалына къарайгъыз, къардашлар. Бу чыкъмагъа ер къоймагъан кюйде оьзюбюзню оьзюбюз бир паутинагъа салгъанбыз муну бир. Не ерге барсанг, баягъы карманный удар болуп токътай. Шу кисабызда харж бола деп айтып, Аллагь гьарам этген шу ичкиге кёмекчи де болабыз. Бираз къап этсе, ичип де къоябыз шонда баргъанда. Аллагь не деп айта, биз нечик юрютебиз? Бу къурдашынг чы да, бу гьакиминг, къардашынг бу. Амма шо гьакимликден тая къалса, къайда къалгъанын да билмей, оразасын къутлама да бармай. Гёрюп турабыз чы нечик юрюлегенин. Негер шогъар айта, гёземаллыкъ, аш къурдашлар деп айта шугъар. Шулай къурдашны тутмакъ, шу Аллагьгъа ширкул асгъар дей шугъар айта. Гиччи ортакъчы, Аллагьгъа ширк тутгъан гишисен. Аъазаналлагь, Аллагь сакъласын, я Аллагь. «Унсур ахака залиман ав мазлуман», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сен сени къардашынга кёмек эт деп айтгъан. Зулмучу адам буса да кёмек эт, зулмулангъан буса да кёмек эт деп айтгъан. Яни зулмулангъан адам, къыйынлыкъ тюшген адам. Бугъар чы кёмек этейим, гьар якъдан, гьар якъдан. Бу зулму этеген адамгъа да не деп кёмек этесен дей. Ол барып биревге зулму этемсе, сен де къошулуп кёмек этемсен? Ёкъ. Эй, мен сени ёлдаш тутгъанман, къурдаш тутгъанман. Сен шу ишге барма. Шону барагъан терс ишине барма къоймай кёмек эт деп айта, къардашлар, Пайхаммар. Бу бусурманлар, бу орамда капирлер тура деп эки айрылыкъ алма ярамай. Сен кёмегингни эт, шо динге осал адам буса да гирип, барып, къакълашып, гьаракат эт. Шону шо терс ёлгъа барагъан ёлуна барма къойма шону. Сен бусурман ёлунда Аллагь учун дин къардаш тутма сюемсен, шолай билип-билмей терс ишге гетип барамса да, айтып эсине сал, эс тапдыр. Лап артда да, гьали сен мени англамадынг да деп айтып, уьйге къайтасан чы. Уьйге къайтгъанда да унутуп къалма. Намазынг артындан дуа эт: «Аллагь, мен чи айтдым да, англашдырып болмадым, Аллагь. Сен юрегине сал дагъы шу бусурман къардашыма», — деп айтып. Муна бусурманлыкъны ёлу, къардашлар. Яхшысына буса да, яманына буса да, арив буса да, эрши буса да, къурдашым да, къардашым да, тухумдан да, адамымдан айрылып къалайыммы, тухумумдан айрылып къалайыммы, яп-янгыз мен чет чыгъып къалайыммы? Бары да шо дюньяда булгъангъанлар жагьаннемге барып Аллагь алып барагъан заманда, амма сени яп-янгыз айырып женнетге барып бар десе чи, айтмажакъсан шо вакъти, шо гюн. Я, мен шулардан айрыла тураман дагъы деп айтып, шолар булан жагьаннемге барып къалырмыдынг сен? Янгыз айрылып шо жагьаннемге барагъан тухумунгдан женнетге гирирмидинг? Аллагь гьакъ учун, женнетге гиребиз барыбыз да. Бары да бу оьтдю менден гетип къалса да. Инсан бир аз сама ойлашма тарыкъ бола. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, магъа да, сизге де, барыбызгъа да шу насигьатдан пайдаланмагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Мавлет ай дегенде ювукъда болгъан. Гьам къаттыгюн аввалы йимик гёрюне муну, шу къаттыгюн 13-юне. Уллу ай, сыйлы ай, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньягъа, аламгъа шатлыкъ гийирип гелген ай. Оьзюню бу айдагъы эдеплери тасаввуф агьлулар этген. Аллагь Таала шу бизин умматгъа, ахырынчы умматгъа пайхаммарны, уммат пайхаммар, элчи пайхаммар этип йиберген деп. Мени де Аллагь Таала шу умматдан этгенине деп айтып, шу айда 500 керен «Алгьамдулиллагь» деп айтмакъ яхшыдыр деп эсгерген, къардашлар, Аллагьны валилери. Шу айда гьар гюн.